please. Round the corner. Bale wedi'w dwy'n yn y blaen, a dyma Glantaf yn gorau gweithio'n galed, ond ddofn yn ei hanner ei hun, unwaith yn rhagor, y ffigiad, y bylchiad, y dadlwythiad, un bas arall sydd angen i Glantaf, i sgorio'r cais cyntaf o'r Ornes, a Will Adams sy'n sgorio, be allai mond esbonio yn un o geisiau mwyaf anhygoel dwi wedi weld o gwbl eleni am gais i Ysgol Glantaf yn dwy'n y bel yn y lein gyda'r boes mawr ac yna cyflymder a chywirdeb yr olwyr. Ie, ac o'r diwedd, y passes yn sticio i'r Glantaf, ac dyna pan maen nhw'n neud e, dyna pan maen nhw'n eisiau redeg y bel allan o'i hanner ei hunan. Gosod ysgarmes symudol, dyma hi'n troi rownd y gornel. Glantaf yn dod ymlaen, croesi'r gwyngalch, yr ail gais o'r Ornest yn dod i Ysgol Glantaf a'r bachwr Elgan Williams sy'n croesi. Ie, gewn ni weld y job mae Isaac Jones yn neud fan hyn wrth iddo fo setio ar cefn y sgarmes. Mae'n cael nhw symud ymlaen, chi'n gweld fyna, ac wedyn Elgan Williams fel unrhyw bachwr yn dod i ffwrdd gyda'r cais. A dyna hi yn cael ei rhigo allan o grafangau. Dwi'n credu na Ethan Trahern Harris. Ond dyna ni, dadlwythiad o'r drws cefn. Fernandez ar y tu mewn, yr opsiwn. Allan o'r drws cefn, nôl i Fernandez. Ysgol Glantaf! Waw! Dyna ti'r rasmetas Llywarchaf Myrddin. Joe Fernandez yn croesi'n y gornel. A mae'r math yma o rygbi'n dod â wen i wyneb unrhyw un. Ie, ydy, mae fe. O'n i'n meddwl bych chi'n stryglo i weld well cais na'r un gyntaf heddi gan Glantaf, ond fi'n credu bod ni wedi. Ni'n gweld unwaith eto, Bailey Cuts mor peryglus ar y tu allan, yn cael yr bil yn rhydd i Joe Fernandez, a wedyn unwaith eto, Will Adams yn cefnogi ar y tu fewn. So, mae'n gret i weld, really. Y dorf yn gweiddi bo hwnna ddim yn syth, ond y dyfarnwr yn hapus. Coleg Y Cymoedd yn mynd i daflu popeth sydd ganddyn nhw yn y munud ola yma gyda Trahern Ennis. Mae'n llithro allan o ddwylo Y Cymoedd eto. Ochr Gami. O'r gigbot! Sut mae'n adlamu'n ffafriol i'r Cymoedd, y dacl! Munud ola gan Prigodsic ddim yn ddigon i rwystro cais cyntaf o'r Ornest i Coleg Y Cymoedd. Yr amser gorau i sgorio ydy jyst cyn yr hanner amser. Ie, mae hwn yn sicr yn newid fel mae'r tîm oedd yn teimlo yn mynd mewn i'r hanner amser. Ni jyst yn gweld Alfred Progoric yn neud ei gorau i atal y cais, ond finish gwych gan yr ysgellwr Devin Sean i fan hyn. Ac mae Cymoedd reit nôl mewn y gêm nawr. Fi'n credu bod hwn yn mynd i newid yr ail hanner sio gymaint. Evan Hughes yn gofyn i Lincoln Hall ymestyn pob un modfedd o'i gorff i gasglu hwnna. Mae'r olwyr yn dod mewn i'r Cymoedd, mae'r olwyr yn agosau i Glantaf, ond y Cymoedd sy'n rhwlio ymlaen, metr wrth metr, un hyrddiad arall, croesi'r gwyngalch. Mae'r Cymoedd nôl yn y gêm, a sgoriwr y cais, Johan Leyshon, yn rhoi'r Cymoedd nôl yn ei chanol hi. Ie, oedd y Cymoedd yn sicr o sgorio'r sgarmes yna. Dath yr cefnwyr y syth i fewn i adw at yr pwysau'r sgarmes. Ac yn y diwedd, Johan Leyshon sy'n cael yr cais o'r sgarmes. Credu bydd ambell i chwarae'r Cymoedd yn dechrau cofio blwyddyn diwethaf nawr. A beth nath nhw i'r Glantaf yn y rownd cynderfynol. Ond mae'n bwysig bod Glantaf yn just wrestlo'r momentum nôl, really.
camgymeriad, mae'n rhydd, a dyma Iwan Leyshon yn dod, nerth ei draed, angen rheoli'r bêl, ond mae'n penderfynu gosod Wyatt i'r gornel, a mae'r gêm wedi'i throi ar ei ben, Coleg Y Cymoedd. Just pryd fi'n deud bod angen Glantaf brwydro'r momentum nôl, maen nhw'n camgymeriad bach yn rhoi cyfle i'r Cymoedd, a Cymoedd yn pwnsio arni ac yn bwtio'r pêl lawr y cae ac yn cael yr cais. Isaac Jones gyda'r bêl, y propentyn di bod yn ei chanol hi drwy gydol y gêm. Sythu unwaith eto. Rownd y gornel y capten, Frigodzic. Tackle! Yn pwmpio'r coesau, dyma Glantaf yn dod. Sgwni, os oes yna gais arall yn dod yma'n hyn. I Ysgol Glantaf. Sawl chwaraewr yn aros am y bêl, ond ffigion mynd ei hun. Evan Jones, ond dyma'r cyfle. Mason Daniels yn curo un, yn curo dau! A mae'r dorf wedi mynd yn wallgo yn yr eisteddle. Dyna'r gêm. Mason Daniels yn sicrhau'r bod y pen campwriaeth yn dod i Glantaf. Falle bach o white line fever gyda fo, ond chwarae teg, mae'n cael dros y llinell ac yn, fi'n credu bydd hwn yn dod ar buddigoliaeth i Glantaf. Fel ti'n dweud, yn rhyw fath o deimlad o white line fever, pob un chwaraewr eisiau sgorio, ond Mason Daniels, yr un sydd wedi llwyddo i sgorio yn y gornel, a fe all hon fod yn gais hanesyddol. No! Iwan Leyshon sydd dal yn brwydro. Y Cymoedd, maen nhw isio rhywbeth i ddathlu ar ddiwedd y gêm. Un dadlwythiad arall i Wyatt. Wyatt yn cael ei daclo, metr yn bryn. Cwma yn aros amdani, yn troi, yn bryn. Mae'n gais i Cwma. Ac y pedwerydd cais yn dod i Cwma. Ond dyna ni, pryd mae Cymoedd yn sylweddoli na heddiw yw'r dydd. A Glantaf sydd yn mynd i gipio y fuddugoliaeth Glantaf am y tro cyntaf yn ei hanes sy'n mynd i ennill cystadleuaeth ysgolion a Cholegau Cymru. Cwmar yn mynd am y gic. Chwarae teg Cwmar gyda'r trosiad, ond grandewch i'r dorf a grandewch i'r chwaraewyr. Dyma chi bencampwyr ysgolion a Cholegau Cymru 2025, Ysgol Glantaf. Y bencampwyr eleni o'r diwedd, hir yw bob aros i Ysgol Glantaf.